Joto no phai kaham, Khupo 24 digital media channel nai ye tongnai rao no. Aini mmung khe bo Sabita Reang. Phai di khe tini sarui ni khupo sasoma rao no chung khnalai na. Tini 8 February, tini ni bo Thursday ni sal wo keha secret information maimo ni deing yo PRTC akhe se birth certificate illegal khe snam ye Bangladesh ni brouh rao chini Tripura hathái yo PRTC bai birth certificate illegal khe ye rang ri ye snam ye hahphai ni hing ye nai yagmo no tini yo Melaghor ni police rao bai khe ye rom yag ha. Abo Bangladesh ni brouh phainai, bini mmung khebu Kamrul Mia hing yag ou, bini nouh khebu Bangladesh wo. Phai di khe taoh khe tre keha khupo no chung khnalai na. Tini ni bo Thursday sal wo Jampui jela wo tini yo keha BJP khe ye Bukhroi Community Hall nouh wo tini yo keha BJP ni khe ye joining panda, joining khemo panda khe ye tini yo keha toing yag ou. Tini yo abo panda ni deing yo Tipra Motha ni ada, akhe se CPIM ni ada khe ye gbangma brouh BJP yo join khe ha. Akhe se total wo Tipra Motha ni ada, CPIM ni ada khe ye BJP yo join khe phainai ba hahphainai rao total wo 111 family, 419 voters total wo BJP yo join khe phai ha. Akhe se BJP yo join khe phainai rao no phai kaham ri ye lasao ha BJP ni khe ye tuidul ye tongnai Rajiv Bhattacharya, akhe se bini loge wo BJP ni khe ye tuidul ye tongnai Bipin Debbarma bai khe ye tini yo BJP yo asuh gbangma Tipra Motha ni ada, CPIM ni ada khe ye yak bera ye BJP yo hahphainai rao no phai kaham ri ye lasao yag ha. Poila wo ang joto no khlumo, khnai bai khnai saha tong ye Anando Bazar wo keha YBA ni khe ye 25 state level khe ye YBA conference ong nai. Aboro wo joto nai ye tongnai khaphang ni takhu mkhu hanao phaiyong houhgra zagra, aislai chrai khe ong ye tongnai rao joto phai ye mai yag sing phai na hing ye ang joto nai ye tongnai rao no kabo ou. Akhe se ang bo video snam yag nai mani khe ye bari khe balouh ye pho no thanng ha, aini phone no sa time short khe ye exam bai kma bai khe ong ye thanngmo ni baoh ye se ang bo ma video snam mai ya khe ong ye thanng ou, abo ni baoh ye khnai yo ong ye tong ou. Joto je bo ma no khupo mai ye tongnai, akhe se khupo mai ya khe ong ye tongnai rao pho boro phai ye joto no phai ye mai yag sing phaimo, chuh le mai yag sing phai yag nai mani hing ye ang joto nai ye tongnai rao no kabo ou. Hello, it's me Anjali Reang. Bo phainai 9 to 10 February 2024 wo General YBA Conference Program tongnai Anando Bazar wo. Arbai ye norok joto no ang kaba ou, norok abo program wo phaile sra di, khakchang ha. Nung ni tau taimo rao le pha de nang ata? Tau pha ye kari mai ang se tau pai tham hing ta aku ma ta. Oh, tau pai tham sa khe. Bo bandar ma le 1 quintal theke 1 quintal se se. Akhe se kari mai ya na ni kari buk chang ma ta tau pai tham. Oh, Anando Bazar ni tau souhphai nai, tau souhphai ya. Mai na tere gonta suh rao nang no souhphai nai. Souhphai nai mane 2 gonta rao le nang nai. Mphun chi ono bo theke tau tai phai la ta nung. Ang prai mane 7 mas rao sko. Bang bal ya kho. Oh, acha, acha. Nung le taoh ro ma pha tong klái? Frame pham se. Frame pham mi, bo para ni mung khe? Bandarima. Oh. Hing khe mui rao le pha phamai ai be? Phamai yo. Phamai yo ne? Oh, nini mung khe kma? Aini mung khe Niti Rongreang. Oh, oh, oh. Aphi le thaiphlih pha tong de? Pha phamai ha? Chini jaga wo Purbo Bandarima, abo Bandarima sono, 3 nung ward. Aro chung media no marimo khe chini side nung Kanchanpur constituency ni chini EM bo bono sir no khakchangmo mai ya phaimo. Karon khe bo bazar set mai ye ro choha brouh upokar ong ha. Ayong, sa nung kau. Chini bo Bandarima, Purbo Bandarima, ADC village, ang khe 3 nung ward. Chini media no marimo ni karon khe, taoh bo chini Bandarima 3 nung ward wo, bo chini EM sir bo bono jon. Bung khe bo chini bo bazar set rao ri ye taoh broi chrai bo paikha matro phalai ye tong ou brang, choha bo ro achouh phamo bai brang poicha rao kma kma rao berat khe brang income khelai ha. Ano bono hajar hajar khakchangmo maya phai ou. Bo khe mtui para yong? Bo khe Purbo Bandarima, Bandarima sono bo khe. Bandarima ne? O, tini yo nang je tini chung no ringmo khe EM no khakchangmo ni bo ye, bo kau no kchai mchu mi. Kchai mchu mi se. Akhe bo nung rao pho nai di. Bo waiting shed khe, bung rimo de nang no? Bo Boronjon sir rimo. O, mtui bo sio riyagmo bo khe? Taklai yam ya khisko paimo. O, complete ong ye, o, inauguration khe phai ha. Inauguration khe ha. Ang khe to o brouh pho se gbangma tongpai ou, ro phai ye. Hing khe, ro wo je muithung bodei rao khe ba anand skang skang le mtui yo nang ye ma pha? Skang skang khe janja nouhkhla ma pha ou, anda ma pha ou, konpui yo thanng ma pha ou. O, hing khe bo je waiting shed khe paimo ni yakgu le, manoi rao le pai di pai phai yag? Pai phai ou, khasa khe pai ou, khasa khe nang pho nang ou. Acha, ayong ni mung khe? Aini mung khe Purbo Bandarima ni monitoring committee chairman, Saidura Miya. Ang khe chini Purbo Bandarima no khakchangmo yag. Kau mai yo. Ata ni mung le khe? Aini mung khe Anil Joy. Anil Joy kma? O, nung bru de? O.